Setlei a mutheilou kim le vel a khosa, hiche thusim kiseina chunga kamlha ngailou, seikhel seival jouse kachunga mochanna hita hen. Kapu kapate tahsan lhungpi thusim kisei kisa hi, malai kapu kapate thahatna, gaomin in han kahung kilah e. Amasapen in, thusim fans ho jouse chunga, Misao Studio in lemna kahin pe. Thusim hi muntina version jat jat in hetna kinei jongle, Misao Studio channel in, eimi khanglui thusim folklore hung kisun pen hi, lhakehsa Pu Lalkhokai Lhouvum le Pi Tingjavei Misao thusim ho a kon compile kibol thusim ngen ahin, angei langtah a hung kisundoh ahi. Tuni a kahin sei ding thusim hi, Saominlun Singhil in asut, Galngam thusim bom sunga, Ngailut Changpan le Thina Kelkot, The Hunt for Love and Death kiti thusim ahin, angai jouse hettheina ding le, gollui tahsan, thului ho ihetnau akibelapna dingin, hilchetna jong akipei. Mabanin jong, like, share, subscribe pumbe jing hen lang, feedback, comment jong dim jing hen. Lunglut tah in achaina gei ana ngai ute. Thusim toh chekhom theina dingin, thupoimo ihetsau hijongleu hen, themkhat ana velvet kit ute. Amasapen in, ipu ipa teuvin gamlenga apot tenguleh, sachang le sa avai tenguleh, ngalchang ahilouleh, akolna ding, buh kisa thei, sa dangdang ho hin buh asah tenguleh, mihem le sa dangdang chule agalmi a kona kivenna dingin, abuh kot chu bailam tah a jamna thei dingin, asuh langin akot asem jiuve. Hinlah, ngalchang butou song tia kihe sahang hin, kisong tah a achanga lha, ngalchang len, ahasao tah a hung khangdoh kiseina ahi. Ama hi asuh langin abuh kot asem poi. Kisong tah ahijeh in atou langa buh kot asemin, akimaitopi ding agalmi chu ging louvin apang den jin ahi. Hiche ngalchang hin agalmi toh akisuhto ding tengle songpi in aha akinol ji e akiti. Sakap hon agin penna ahetnu sahang khat ahi. Anina in, ipu ipa teuvin, pho le nam tia ana minphah u hi imadang ahipon, avaikondohna dinguva angaicha amanchah u, thelpi, chemjam, tengcha chule adangdang ho kiseina ahi. Athumna in, ipu ipa teuvin kun ngah tia thucheng kisei hi imadang ahipon, milen milal, mithupi, haosa insunga nei le gou vetup, ngahtup mapang, santali ahilouleh sepai ho, Royal Guards kiseina ahi. Alina in, selhong kiti hi selte umna ahilouleh akihenna lentol tina ahi. Angana in, malai pu le pa tahsan dungjuiyin, thise lhagao hi thikholmun ajon thei poi, leiset chunga alhagao u alengvai ji e akiti. YSG Chronicles kiti hi Misao Studio in Jaohang Sel le Galngam episode ahetna dinga thusim kisun ahi. Tun thusim ana ngai pan ute. Ajinu ngailutna jala gamlenga galngam apotdoh ding phat chun, khovela inpi kulpi a chun mi jouse akikhomun kihouna anei tauve. Lhumlam gamkai vaihom hon aseitai. Galngam jinu hu iham khat ilo lou uleh boi ding ahi ati tauve. Simlam lhang vaihom hon anelkal un asei uve. Galngam hi hilchah angai e. Achuti louleh ama hi ima jousen apandoh ahijeh in, ama hi ipi ham khat ilo diu angai e atiuve. Marlang vaihom hon anom pouvin, khat teni nelkalna in thu asei kit ui. Eiho ikipunkhom uva, idou lou leu, thupha soh lou ding ahitai, tin kinelsangna aum tan ahi. Kho le veng vaihom ho jong akikohto uvin akisento jeng un ahi. Doikungpu chanu in vang, Galngam chu alungsetna asan jeh chun, apa Selkili kisan chu phat sottah ana haimil leuvin ahi. Hinlah, phulah ding tohgon chu um ding sadema kigong ahitah jeh chun, nikhat hi Selkili chu alungin ahung kilangdoh tai. Galngam chu amu nikho a pat chun aminthanna le aloupina toh amel le atahsa poh chu hoi ana sah in, akichen jou lhona pat chun aji ahitah jeh chun ana lungset lheh jenge. Hinlah Selchal Kili agamudoh jou a chun apa phulah dinga ana kitep chu ale geldoh jeh a kon hung boi pan ahitai. Galngam jong ajinu ngailut le lungsetna jalin aseisei bol dinga kigotlhahna anei toh lhonin, a uithem Tangsi jong tahsanna ale nei kit in, hitichun ngalchang butou son that dingin ahinga mat dingin akigongin, uithem jouse akhomtup in aseitai. O ka uithem ho, jing nikho le napinu damna ding ngalchang butou son igavai dingu ahi. Nangho jong tila napan sang uva hoijo le phajo a pan nalah dingun kahin temuve, ati. Uithem ho vang akipah behseh pouve. Galngam jong hitichun adoi inin alut in doi akilhai tan ahi. Thingphung ho kithopi ding ngaichatna in ama in jong thingphung do ho achomkhom kit in aminu jong aphapoh kit tan ahi. Alungleng vaiya aum pet ahijeh chun, jihngal thingphung do chu amin ana phapoh haiyin, doithu le aithu asap pet jengin jong, hitichun adoithu ho chu akihal polin, doithu asap jong chu achavai lha jengin ahi. Ama jong alung anoh phah chu ahen, alung adong lheh jengin ahi. Galngam jineiya pat chun, ingan ho jouse chu ajinu in aboipi jin, koima hetlouvin, doithu toh amethasah jing jeh in, uithem ho jong angol abangun, apinu chunga lunglhailouna jong aneiuvin ahi. Ajing jingkah in jong, uicha ho jouse chu bu apeh a chun, muntheh kungin ajepin aseitai. Tuni kho tengle, napu sakapna le nachangvainauva napu kithopi pen kahetdoh le nom nasah lou dingu ahi, atin, athumop tan ahi. Uithem ho chu muntheh kung choi pumin adung avaiyin ano lele tan ahi. Galngamin ana hetdoh lou vangin, uicha ho chu agim lheh jenguve. Selle in jong achapa Galngam komin aseiye. O chapa, boi, ipi nakineh khah a hiti loma hi hinkho chavai tah a naman ham? Chin thei inlang, na insung hi kivet phat le chun, til laiya kipana insung chu namu lou ding ahitai, ati. Galngamin jong adonbut in aseitai. Hepa, kajinu ahilouleh namounu dammona hu kapo jou poi. Adamdohna dinga pan kalah hi ngollo ding kahitai. Adamdoh tengle insunga avat jouse kikholchil kit nante, ati. Galngam hi ajinu doithu in alhimthuh mongmong ahitai. Galngam jinu in uithem ho an jong doithu asamin doi an apetan. Hiche pettah chun uithem elbai Tangsi chun amu phatnin an chu ane tapoi. Limset in aumin ahi. Uithem bu nesese chu atha anom lheh jengun akichom lele tauve. Galngam jong alung adongin agele. Iti dana tuni chu ka uithem ho chu golao jeng hiu ham? Ipi kipana anei u hintem? Ka thusah louva chatlou paolou ahiuvin, tuni khon koima thu ngaipen um ding jong kagingcha pouve, tin akigele. Amo le lhang jong khohuiyin atumin, vanchung jong meijingin akhun, vaikon doh phatnin jong ahchal ho jong amoh khunkhun jeng tai. Galngam jong amo le lhang chu avet le lunghelnan adim jengin ahi. Hiche nikho a alunghel jong akhoh dehset in akilangin, aman jong apotdoh gotna chun doithu asamin ahile, adoithu jong athajo jou pon ahi. lhumlam lhangsang agah vet kit le, apa sel le in ana laicham thijon lamtou chu vana kona leiset chan hung kijung suh chu amun, ama jong alung adongin akigel e. Hinlai sunga het ding le mu dinga lom ho hi aneopen jong hetna kinei jou lou le kimu lou laiya phat akeh khat lang jen kimangchai hita bou hi o, tin amasapen dinga ahinkhoa thijon lamtou chu amun, kidang asah in loupi asa mama jengin ahi. Kapa hi milen milal ahina kahedoh be e. Athusim kisei hi ngaitho seh a aloupina hi alhing jou poi. Athilbol doh ho hi kakiletsahpeh lheh jenge, tin agel tai. Polanga chun adamlounu ajinu jong ahung lipdoh chu amun, alung adongin ahivangin kipana aneiyin ahi. Aman jong apho le anam akigot tup chetnin, a-uithem elbai tangsi akipomin, anung aman a-uithem hon avelun gamlang ajon tauvin ahi. Hitichun amaho jong gammanga chun akijotnun, ngalchang butou son umna lang chu ajon tauvin ahi. Galngamin jong doithu asamin, kivenna dingin phaten adoi ho chu gammanga akithejal in, ngalchang butou son mun holnan amangin ahi. Huilhi ho jong oltah in ahung nungin, Galngam le a-uithem hon huilhi nungna lang chu ajuiyun, phat chomkhat jouvin kolse lah khat in huinun chu akitang tan ahi. Avel lah a chun thingphung tamtah akeh in, thingphung kena khel ho chu kol ngen ahitai. Joi chu ajuiyun ahile, achaina kheh in ngalchang chenna umna buh kisa chu amu tauvin ahi. Buh kisa chu neolou ahijeh chun Galngam jong alung adongin aseitai. Ngalchang hi itibep apha jou mong de o, abuh toh te dingin len lheh jenginte, ati. Uicha ho jong abonun akigingsoh un, sah le lhanga chun panmun la dingin akihom khen tauve. Galngamin jong ngalchang buh chu avet le jamnopna lang asuh lang joiya kot akisem lou jeh chun avel pheiyin lamtou langa kon joh chun apansa tan ahi. Galngam jong ngalchang butou son hina chu avet le kidang asan agel e. Hiche ngalchang hi sadang toh akibang poi. Ama kisonna le kingapchatna hi kei tobang lamdang tah khat a hinna anei e, ati. Aman jong doithu asamin buh sunga ngalchang chu alhim pan tai. Anung le ajet le vei toh in uicha ho chu ahung kipan un ahin hap pan tauvin ahi. Asunga um ngalchang chun husagin ahin jah a chun abuh a konin ahung potdoh in akihei lele tai. Doithu in jong alhim jeh jong hintin achat vah pon ahi. Uicha hon jong anailut un a-uiha a kon le akam a konin lunghanna le gimna chilnang ahung kailhah uvin, ngalchang chu angih toh atho tauvin ahi. Ngalchang jong avet le uicha ho chu amu phat in, ama jong alung aboiyin, avet kit le mihem chapa Galngam chu amu phat in, ama jong chat louvin aveden tai. Ngalchang jong ahung gingin, uicha len tahtah ahona ahung chu amu phat in, boina umtai ti ahet phat chun, ngalchang in jong buh maiya songpi a chun aha hung saodoh chu akinolin, song chunga aha atat petna chun meisi apah lahlah jeng tan ahi. Uicha hon jong bo dinga ahung kigot pet tauva chun, Galngam koma uithem Tangsi chun uithem dang ho chu ahin hap tai. Galngam in jong Tangsi hap chu doithu in ahelet jengin ahi. O ka uithem ho, napinu uvin kei kithopi lou dinga temna nanei u dan ham, atin, ui dang ho koma chun akhut ajapmin asei tai. Napinu hi thu in nalhai gam tauve. Hiche changpanna a nahung jao leu boina um ding ahi, atin, thil dinmun chu ahet phatnin amitlhi alongdoh e. Uicha ho pan ding chu anom tapoi. Uithem ho jong apupa in ajap chu amu phat uvin, aning langa chun akikhin doh un, atou thim tauve. Galngam in jong thil umdan chu avet le, ama le Tangsi bouvin pan alah ding chu ahet phatnin, athelpi asatdoh in, chang apang det chet tai. Hitichun, ngalchang jong ahung kipatdoh in, Galngam lang chu thi delin ahin delin, Galngam chu chaidoh jeng dingin lunghan husang kengpumin ahin no jeng tan ahi. Galngam jong athelchang chu agophel toh asuto in akap tan ahi. Ngalchang chu alet val jeh chun, hole pha e atipon, akigin masangin, ngalchangin ahin phapa in aphit khum tai. Galngam jong milen mihat ahi jeh chun akibon lhon tan ahi. Ngalchang ha ahung phudoh teni chu amanin, botlhuh dingin agon, ngalchangin jong aha chu Galngam dipma philut dingin akinoto lhonin ahi. Akinoto lhon petnin, vanjeng jong ahung nimlhah in, sun laitah in van ahung pheh in, khojahna umtalouvin akibon lhon tai. Hamboh lah jong achai jengin, leiset ahin song ho jong aleodoh lahlah lhon jeng tan ahi. Ani lhonin alel lheh jeng lhon e. Akinoto lhonna muna chun, leivui khu akitung jengin, Galngam uithem ho jeng jong akichauvin, aumna mun chu akhel lele jeng uve. Galngam in ngalchang butou song doithu a alhim chu ahung theng tan, ahung hatmo cheh cheh tai. Avang neilou jeh hintin, achana jouse anohlha jengin, adoithu jong athunun jou pon ahi. Ngalchang jong ahat cheh cheh phat chun, aman jong auithem ho koma chun asam tai. O ka uithem ho, doithu kalhimna atheng tai. Nangho jong kigom un lang, naboi louna diuvin ki-ong ot un ati tai. Hichun uithem ho jong ahonin galpanga chun a-op un, apupa umchan chu avetho tauve. Uithem lah a Tangsi vang chu alah a alhapoi. Ajeh chu apinu in doi an apeh chu aneh lou jeh in alung alimset in, apupa Galngam kithopina thei ding lampi bou aholin ahi. Galngam jong ajo jou lou ding ahet phat chun, ngalchang ha teni chu alha in ahung jam tan ahi. Ngalchang jong akilhimna doi chu akichai phat chun, ahat cheh cheh in, Galngam chu phitlih dingin anung ahin del tai. Galngam jong ahung jam tan, aning langa auithem Tangsi chu apupa chu guhthim in, ajamna langa chun ahin juiyin ahi. Galngam jong alel val phat chun, aphah masat pen thingphung bah chu akimat in, kaldoh ding atileh, thingphung jong alha aseh e. Ajeh chu avaikondoh ding kona thingphung len ho ado amin ana phah khah lou jeh ahi. Galngam in atuhna thingphung bah chu jihngal chu abong jeng tai. Ama jong tol langin alenglha tai. Tol achuh masangin ngalchang in aha a, nivei thumvei avat manin, Galngam chu khohelouvin tolsenan akinei tai. Hichun ngalchang jong Galngam tahsa chu ahung ve in, akoma leisai chu thumvei livei akhutnin, Galngam chu anah lele in, phat chomkhat akoma chun nguitah le leltah in adinge. Galngam acha lou phat chun, Tangsi jong akom langin achen, Galngam chu amai ale lele le, Galngam jong kho ahin he in asei tai. O jihngal thingphung, lhase lou jenin, namin kaphah poh lou jeh in kalungchat vaina in eitom e, tin jihngal thingphung komin ngaidam athum e. Auithem komin akihei kit in asei tai. O Tangsi, nathusei ana ngai leng ima jouse kiveng jou dinga. uithem dang ho lah napinu vin doi in alhim ngol tai. Ngalchang bu tousong lah ahing in imang jou tapouvin, kahinkho hi Pathen in eiteppi alhing hih laiye. Kathusei phaten ngaiyin lang hin. Chutile ni sagi joule kale hin kit ding ahi, ati. Tangsi jong amei apeh lele in, akha asudot dot in, Galngam in jong atoh ding atham ding aseipeh tai. Akhatna in, thijin kou a nache tengle kapa komin kathelchang hi choiyin lang, ama mu in hehbong in. Anina in, kathilong kanna dingin gamthing gui mang louvin, phuikhao in neikan uvin, ati. Athumna in, neijon tengule thingkhom ahi a, adangdang khatcha naman lou dingu ahi. Kathel gophel a hin neijon diu ahi, ati. Alina in, in muna thivuina dinga mundang navet lou dingu ahi. Lhong noiya phaten neivui diu ahi, atin lhahna anei tai. Hichun Galngam amit asingin athi tai. Ngalchang bu touson jong Galngam athi chu amu phatnin ahutumin, "Huh, huh," atin, amasanga chun aha chu songpi in anolin, loupi kisa mama in adalha tai. Agam le lei, amol le lhang jouse chu athip chot jeng tai. Huilhicha jong anung pon, ju le vate jong athip hel jengun ahi. Hichun Tangsi in jong aloi uithem ho chu akoulut in, Galngam tahsa chu angasah in, thijin kouvin koima nganse louvin, in langin amatah ache tai. Galngam thilong chu koima thamsah lou hel dingin kiging pumin, uicha ho chun angah tauve. Tangsi jong amuh a apupa thelchang apetnin, in agalhung tan ahi. Galngampa Sil le jong kidang asa valin adong tai. "O Tangsi, napupa la em?" ati. Tangsi in jong athelchang ape chu Sil le masangin apet bong tan ahi. Hiche phatna chun ama jong akapmin asei tai. "Kate, napupa hi boi khat nahitam?" atin kholhang asam tai. "Kachapa Galngam boina ato hile akilom e, gahol ute," ati. Akhomite jong alung adongun, Galngam boi ding kiti chu gelbeh a jong anei khah lou u thil khat ahi jeh chun, amaho jong uithem Tangsi nung chu ajui tauvin ahi. Galngam jinu vang insunga thipchetnin aumin, kap jong akap pon ahi. Khomite jong hitichun amun chu agalhungun, kan ding tia khaoguiya akhut akeng akanpeh got uva chun, Tangsi chu achungin akichom lele in akan thei tapouvin ahi. Sil le in jong asei tai. "Ahipoi, nangho, uicha chun adei khat um hinte, ipi ham veu hite," ati. Hichun, Tangsi jong phuithing chu ahah in apetnin, athing hoh chu ahin kailha tai. Hichun khopasal hon jong ahet phat uvin, ama dei bang tah a phuikhaova akan phat un ima abol tapoi. Chujouva chun put ding ati phat un, thingkhom aputna ding chu Tangsi in adei kit tapon, mipi chu alung agim lheh jeng uve. Aman jong apupa thel gophel chu alan atahsa chunga chu akoi phatnin ahethem un, agophel a chun apu tauve. Tangsi jong chujouva chun athipchetnin, ama le aloiho chun pasal longpo ho nung chu ajui tan ahi. Khosung aphah uva chun khohui akaiyin, gamkho oi ahamin ahi. Lunghel aum jengin, khosung mite ho jong Galngam chu a-it val uvin, akap lou aumpouve. Uicha uithem ho jong bu ne nom louvin, akul uvin akikul khup un, uhpoh louvin angui un, amitlhi u akai jengin ahi. Galngam jinu jong hitichun ina konin apotdoh pon, mitlhi neocha jong adohsah pon ahi. Khomite ho jong alung adongun akihoulim uve. Galngam jinu hu angoldoh hitam, a-it val jeh a kapdoh theilou ham, ahilouleh alunglet jeh a kapdoh lou ham, akihethei poi, atiuve. Apa Seldeh in jong thise ahi jeh chun, dan ngaiya vui ding chu aboi ahitah jeh chun, ama jong alung agimin, avetna jouse chu achapa ngailut jeh le thina puldou ngen ahiu chu amutai. Ama jong alung alen jou tapon ahi. Hinlah, a-uithem tangse chu avet le khohsa lou tah a aum chu amu phat in, ama jong akigel tai. Gama kona tangse umchan hi alamdang e. Thi nikho a akipa dan hi kinepna khat anei hinte, tin ahung kingin ama jong lunglen akipe tai. Gollhang pasal hon jong avuina dinga lhanko alai leu, achim lhahlhah jeng phat chun, amahon jong amun achon kit un, alai leu, abepbep ahi phat chun, Seldeh komin ahung uvin asei tauve. Hepa, lhanko akilai thei tapoi. Achim lhalha jeng tai, ipi ilo diu ham, ahung tiuve. Hichun Seldeh in jong Tangse chu akouvin adong tai. O Tangse, napupa hi hoilai ivui diu ham, ati. Tangse jong amei apeh in ahung kipatdoh in, amahon jong ajui uleh in lhung noi chu akhut tan ahi. Seldeh in jong gelbe louvin gollhang ho koma chun asei e. Chate ho, hilai a hin lai jeng uvin, kachapa in akilhenna hinte, ati. Atahbeh a chun lhung noi chu alai phat uvin achim tapoi. Thise ahi jeh a, ima kin umlouva, kosana kiti ho jong khatcha umlouva, moh thivuiya avuidoh phat uva chun mipi jong akikhen tauvin ahi. Jan a chun hui jong anung gim neiyin, janlai leng ju le va ho jong athip chetnin aumun, khosung chu mithip dapmin adap tai. Hiche pettah chun galngam kivuina a kon chun alhagao chu ahung thoudoh in, chomkhat in vela kingahpa ding atileh, athi lhagao lhatna mun ahitah lou jeh chun, thijon lamto jot dingin lhumlam chu ajon tan ahi. A-uicha uithem ho chun amusoh keiyun, a-u lahlah jeng uvin ahi. Thijon lamto mun chetna chun, gamlah a adoi thusap chun atingin, thikhol mun jotna che ding jong hitheilou, leisetna vaitham ding jong hitheilou khopmin, thijon lamto bula chun atangden tan ahi. Tangse jong jingkah matah le akithouvin, apu Seldeh le api Imu chu agave masapen in, chuban le uithem ho kul langin alhailut in, uicha ho chu avetup in, achaina le apupa galngam lhana chun akolin, bungolin hitichun akolpi nilhum jitai. Uiching chu uiching ahi jengin, mihemte kimkhat sangin chingjo ahiuve. Thijon lamto bula chun galngam in jong apa Seldeh kiti thei laiya alaicham thijon lamto chu aven agel tai. Kapu kapa thilboldoh ho hi asange. Abul ana patdoh u hi pachat lom ahi mongin, leisetna chihna le hetna hi asang valin, mihem lhoh a het joujai ahipoi. Ahetdoh bena dinga leiset thil kidang atamjo ahet masang uva, ahinkho u kichai ji hidan ahibouve. Hinsot jepna neileu, hetna chihna chule akiselguh jouse ahetdoh diu, Pathen te kisan anoise ding jeh uva hi mihem hinkho hi chom hinte, tin agele. Thikhol mun miloupi ho jong thijon lamtova chun adingun, galngam chu ahin vesuh un, sei ding jong amah jeng uve. Thijon lamtova aum sunga chun, thikhol mun milen milal ho toh jong chomkhat set akihoulim un ahi. Galngam boltheina chu lamdang tah a mihem lah a ama bou hiding ginchat ahi. Hitichun, galngam jinu jong hoima pot louvin, insunga chun akiumchah betnin, khosung mite jong khosunga thise aum jeh in je achangun ahi. Uichate jong bu ne nomlou khopma aum phat uvin, sil le in jong amatah in an peh dingin akigongin, uicha ho koma chun aseitai. O uithem ho, napu chunga kitahna tuni chana nanei jeh un kahin pahcha lheh jengui. Mabanin jong naumchan u hi chejompi jingun, ati. Tangsi jong hoima pot louvin, lhong noiya apupa lhan chu angah in, ganhing neocha jeng jong lutsah louvin avengin ahi. Sil le in bu agapeh vangin anehpeh poi. Sil le jong akiselguh thil aume ti vang chu hetthemna aneiyin ahi. Galngam lhagao jong thikholmun mi loupi ho komin aseitai. O ja umtah thikholmun milun milal ho, kabolkhel jouse ngaidam thumna dingin ni gup sungin phat neipeuvin. Keima in jong thi nung hijongle kalung kahei thei a ahijongle, ati. Thikholmun milun milal ho jong agelkhomun aseitauve. Thi nunga boina masapen hinte, lhagao khat in leiset jong chonlut theilou, thikholmun jong chonlut theilou kiti hi umkhalou ahin, thikholmun thempupa in jong aseitai. O Galngam, nadinmun hi phat le nikho in atan ding ahitai. Nahin ding ahi a ahile, nalhagao hi hilai muna kona leiset nakivuina mun ol ola najotlut ding ahi. Achuti loule, athi ding nahi khah tah a ahile, thijon lamtoa hi nalhagao ol ola chaltou ding ahi, ati. Hitichun, Galngam in jong ahin ding athi ding chu vang avetan ahi. Ni masapen ni in, ama jong gammanga sachanga achena muna chun alhagao chu akitol phei tai. Galngam in jong ahin ding chu akihet tai. Gammanga jihngal thing koma chun asei tai. O jihngal thing, nei ngaidam in, kachatvai jeh in namin jong donse louva kana seihai tai. Tuban le hatnin lang mihem chate kithopi in hung pang jingin, ati. Jihngal thingphung jong akiphalam in, Galngam chu ahou ngam tapoi. Nikho ni chan ni in, ama jong ngalchang butou song koma chun ache kit in asei tai. O ngalchang butou song, kajinu lungdih lou jeh in panna beiya nang ahinga mat dinga kahung kigoi. Nei ngaidam in, ati. Ngalchang jong thipchet in akol in, kineosah tah in, milen milal Galngam koma chun abohkhup tai. Ama jong athisa aboh ahitah jeh chun, ni thum ni in alhagao umna, achotlena le avana lhang chu asuhboh ahijeh in, amol le lhang ho koma chun ngaidam akithum e. Ni li channa in, alhagao chu akhomol langin akichonlut kit in, khomol a chun Donpibung lhang chu avesuh keijin, ama le ama akigel tai. Kalunghelna jong hi imadang ahipon, khosung vengsunga minthanna le loupina jong imacha ahipoi. Insung mi ikinaipi jouse, kho le venga um iheng ikom toh kingailut to hin, lunghelna le lhahlelna akinei ahi, tin agelin, ngailut lungsetna lhangai joh jeh a mihem hi thi nomlou ahi chu akigel e. Nikho nga lhinna ding jan chun, khosung chu huilhi ahung nungin, khomol a konin mei ahung kikhomun, khosung gei chu akhumang jel tai. Khosung chu adaplha jeng tan, khomite jong alung adongun, insunga chun thipchet in aum tauvin ahi. Khosunga uicha ho le sel le uithem ho jong aumnau muna konin auh ngetngut uve. Sel le jong doithu asangin, thil umdan ho chu avet le alung akidang lheh jengin ahi. Mithi lhagao khosunga hung vahle ahi chu ahetai. Galngam lhagao jong khosung ahin chotlutna chun cholna ding mun aneipon ahi. Ama jong amang ahitah jeh chun, insung dunga lut ding chu mihing le mithi kibungkhenna onghom lentah um ahitah jeh chun, ama jong lhong noiya akivuina a chun a-uithem tangse toh chun aumkhom lhon tai. Jingkah ahung hitan, khomite umchan jouse le kimanchahna jouse chu aven, athi lhagao galngam chu mihing kimanchahna ho chu thangsetna le sumselnan adim jengin ahi. Ajinu chu ama that ding le apa phulah a hung ahi vang chun, lungsetna anei nalaijin, ajinu amu a chun, lungsetna mitlhi avaimo hel jengin ahi. Hitichun, ama jong bol ding helou khopin, nilhum keiyin, phat chekal chu angah in, lhana akivuina chu dalha lou helin aume. Ni gup ahung lhin tan, van jong athim lha jengin, ahcha ho jong phat hethei lou khopmun, aphat achang louvin ahung khong gam tauvin ahi. Veng sunga uicha ho jong lainat tah in aum umnauvin akap chuh lah lah jeng tauve. Sil le le akhomite jong thilsoh ho chu agel u le gimnei asauvin, amaho jong akihouvun asei tauve. Ahipoi, tuni khu hi akisuhmo lheh jenge. Koima lou kondoh umpoute, inin kichol taute akitito uve. Sil le in jong agelin mipi ho koma chun asei tai. Ahipoi, thilboi lhung ding khat um hinante. Toset ham ahilouleh thina geiya vangset hung lhung tei dingin aume. Eiho jong chingthei jep ute ati tai. Alangkhat a, galngam jinu jong phat le nikho umdan ho aven akigel e. Galngam thina a kon khosunga alhase amuise umlou hitante. Tuni vang kaphulahna ga ho hi lhangsung hetna kasem ding, in kikile tante tin agel tai. Amanu jong anungah laiya akisem hoi bangin ahung kisem jolsel in, hiche nikho vaikondoh phat laitah chun vonthah ahin kivon in, Selkul a kon chun Selchal kili loupi tah chu agasut in, khonah langin akaitouvin, lhang ahin sam pan tai. Tah chanu, kapa chanu, tuni khu in kalungtup kamolso e. Kapa phu kalai, ka Selkili kakinung kai kit ding ahitai, tin kholhang asamin a-ao jengin ahi. Khomite jong galngam jinu umchan chu aveuvin alung adong lheh jeng uve. Amanu in phula ding keiya galngam akichenpi chu ahedoh uvin, pao ngam louvin thipchet in ave tauve. Akam keh ngam le ating ding koima aumpouvin, tangsi jong apinu umchan chu avet jou lou phat in, apupa Selleh chu agahetsah tai. Selleh jong gaothu asamin, polanga ahung potdoh le, a-uithem ho jousen ahin juidoh un, galngam jinu umchan chu aveuvin, val asah lheh jeng tauvin ahi. Selleh jong alung ahangin, apona valin akama konin, thu achaina hidinga tanlhahna anei tai. O ka-uithem ho, hilaiya napinu, nungah Thangnu hu aumchan navet nom u hinam, tin uithem ho chu ahin til phat uva chun, uithem hon jong apinu in doithu le munthih kunga ajep u chu ahin geldoh un, amaho jong achamtah un, doikungpu chanu galngam jinu chu adel un, akong apet un, abotlhuh un, anuhgui apetanpeh tauve. Hichun galngam jinu jong apetpetna chun athi jeng tan ahi. Galngam lhagaovin jong thipbeh in thil umchan chu aven, seiding helouvin aum jengin ahi. Selleh in jong hitichun Selchal kili loupi tah chu akhao amanin, Selkul langin akikailut kit tan ahi. Khomite jong thil lamdang soh chu alung adong un, athinu ve dinga ahung kitol uleh, Selleh in akhamin aseipeh tauve. Nanghote, hitobanga miphalou le migilou numei chavai hi alim mu dingin jong kigo hih un. Ajipa that thei numei kiti hi khosunga jong vuilou ding, lhangsunga jong vuilou ding ahi. Ama tahsa hi anung aban kisei kit louna dinga koidoh ding ahi, ati. Hichun Doikungpu chanu Galngam jinu chu Donpibung lhangkhel lama lilaiya alehlut un, atahsa chu ngate nehchai dingin aseplut tauve. Hitichun khosunga thise auma, atahsa khosung pama apohdoh jouva chun van ahung thengin, chungtoni jong avah hoitah chu khosung ahin salvah kit tai. Galngam jong thil umdan ho chu aven, leiset mihemte kimanchahna chu vethoilou tah ahi chu amit in alangdoh jengin, seiding jong ahepon ahi. Hitichun nilhah ahung hitan, khosung vengsung jong hitichun hinkho angaiyin ache jomin, jana chun nomtah in khosung chu thipchet in akicholdo tauve. Jingkah khovah masanga chun Tangsi jong abol ngai bangin apu le api imutna langin achen, amani chu agathoudoh lhon tai. Selleh jong alung adongin aseitai. O Tangsi, ipi thu uma jing khovah masanga nachutilip lhah hitam, ati. Selleh le ajinu in jong hitichun ahin juidoh lhon tai. Tangsi jong uithem umna lang kula chun alhai jelin, uicha dang ho chu ahaptho jeng tai. Hitichun uithem sese jong aneova pat alen gei ahung kitangdoh un, khosunga chu ahamchoh lahlah jeng tauvin ahi. Mi jouse jong alung adongun, uicha ho kikhopna lang chu ahin dellut tauve. Tangsi lamkaina in akijot un, lhongnoiya apu Galngam kivuina munin mipi jouse ahin puilut tauvin ahi. Tangsi jong lhan chunga chun adingin, lei chu akhot pan tan ahi. Selleh in thil kidang tah chu amu phatnin, auithem ho chu tahsanna aneiyin, gollhang ho koma chun aseitai. Chate ho, alhan hi lai jengun, ipi thil kidang um ding ham vemai jengute, ati. Khosung gollhang ho jong akipanun, demtah in ko chu alaiun, thil kidang lamdang vang ima aumpon ahi. Galngam tahsa chu ima tilouvin, ahinlai bepbep in avo chu aumin, nam ding jong akisapon ahi. Mi jouse jong alung adong lheh jengun ahi. Hichun, along polangin ahin jondoh phatnun, polanga Galngam lhagao chu atahsa in alut tai. Hichun chomkhat jouvin, phulou helouvin, Galngam in amit ahin hah in ahung kithoudoh tai. Galngam ahung hindoh phat pettah chun, van ajingin, van jouse jong meibolin atom vomin, amol le lhang chu meijingin atom tai. Kol ningli jouse in kol apheh in, goju louvin keh akheh poh lahlah jeng tai. Khomite jouse jong akichah in akithing tauve. Hinlah Galngam in aseitai. Kei hi athi kahipoi, ima katipoi, thilha sanga jong kahipoi, ati. Hitichun Galngam in jong ahin dong tai. Kajinu la em, hoilai um ham, adamna dinga natoh kalosam jeh in kalung anompoi, ati tai. Galngam lhagaova aum petna, amu jouse chu, ajah jouse chu mihing tahsa a alut phat chun, ima jouse amanghel jeng tai. Akhomite le apa Selleh in thu umdan ho chu abona aseipeh phat uvin, Galngam in jong amasa a ahin laiya alung nop louna ho chu alegeldoh in, ajinu in doithu a ana lhimsoh nau jouse jong ahedoh tai. Ama jong alung alamdangin, kicha jong akicha lheh jenge. Akoma Tangsi chu akoiyin, ama jeh a ima jouse lolhingna um chu ahen, akipapi lheh jeng tai. Ama jong chalsan, chalkang, chalvom, chalbong, uithem ho chu kun ngah in anamdet tai. tangsi chu amaho chunga vaihomin apansah in, insunga jong thunei dingin phalna anei tai. Khosung vengsung chule lhang jouse chu jingkah vailang bep hinalai vanga chun, muntin chu athim lhatan, kolphe phet le kehlhah jeh chun, van meigui ajamkai jengin, khomite jong akichauvin, a-in cheh u chu akijot tauve. Goju louhela thil lamdang chu amelse lheh jengin, koima polanga potdoh ngam aum tapouve. Kolphe le keh kitho laitah a chun, koima dang bol hilouvin, noimi gam kulpi lena chu thilhate ahilouleh, pathente chu kolning li a vaihom jouse, alen alal, lhang sagi a kon hung kikhom kim uva, mihem chapa galngam in, abol ding atoh ding chu leiset thuneina le thikholmun dan jouse chungvuma natohna anei ding chu gimnei asah jeh uva chu kihoukhomna ana nei u ahitai. Khovela inpi kulpi a chun mi jouse akikhom khom un kihouna anei tauve. Lhumlam gamkai thilha vaihom hon asei tai. Galngam jinu hu iham khat ilo lou uleh, boi ding ahi ati tauve. Simlam lhang thilha vaihom hon anelkal un asei uve. Galngam hi hilchah angaiye, achuti louleh ama hi ima jouse pandoh ahi atiuve. Marlang lhang thilha vaihom hon anom pouvin, khat teni nelkalna in thu asei kit ui. Eiho ikipumkhom uva, idou louleu thupha soh lou ding ahitai, tin kinelsangna aumtan ahi. Kho le veng vaihom ho jong akikohto uvin akisento jengun ahi. Hitachun phat sot tahpi kiboi jou nungin thilha leng vaihom lah a alen pente Lhumlang lhang Vumlangvum mola pansa lengpa chu ahung dingdoh in, atounau dokhang chu atenggol in ahin khen tum huh phat chun, kulpi indan sunga thilha vaihom ho jouse, akinel jouse chu athip chet un, lengpa lang chu avesoh kei tauvin ahi. Lengpa jong athusei pumin akisen jengin ahi. Ipi dinga mihemte umchan natho uva, kitum jeng nahiu ham? Thu hi oltah le ngaijang khaiya kihou thei ahi. Jaohang khanggui kisutna lekhabu chu hin phongdoh unlang, vetchilna neiute. Nangho kinah jeh a imacha chelha ponte. Thilgon tohgon umlou hela hitipi hi moh kinela na um u ham, atitai. Hichun Jaohang khanggui chu vettohna anei un, galngam changei chu asut tauvin ahi. Lunggil tah a kikhopkhomna aum phat chun, kulpi jeng jong athip chet in, huinun jong atangin, kikhopna a chun alung u angamlha tauve. Donpibung khosung jong kehlhah le kolphe chu chomkhat jouvin ahung kitang tan. Galngam jong athi a thoudoh ahi jeh chun alel lheh jengin akicholdo e. Galngam anu le apa in asasa in, sel le in jong achapa chu lou le aichop asempeh in, adamdohna dingin thu in athoi in ahi. Hitichun galngam uiching uithem ho jong doithu a angolnauva kon ahung ollhah tah jeh un, chingthei tah in akivaihom un, apupa Jenle in alhaisuh alhaito le tauvin ahi. Galngam jong chomkhat jouvin atahsa chu oldohna ahin neiyin, atha ahung kidodoh phat in, ama jong khosung veng sunga chun avahdoh lele tan ahi. Khosung mite in vang galngam hapta khat jen thina ato a kon hung hingdoh kit chu thilha bangin angaito un, akom avela jong aum ngam pouvin, akicha lheh jeng un ahi. Galngam in jong agel le mi lah a akilhatdoh jing lou le, ajo le eiging paipai ding u ahi, tin ama jong kholai potdoh ji ahi. Veng chapang hon jong ahou ngam tapon, phat chomkhat chu achanglhat tho tai. Phat le nikho ahung chal in, achaina in, khosung mite in jong galngam chu angai a amahon ahet jing u milen milal galngam in agel kit un, ahin ngamsung kit tauvin ahi. Hiche ngamsungna ding kiti hi phat alut in, anu le apa in jong ahina theichan in achapa jong ana hilbe be jing lhon in ahi. Selle in jong khomite komin asei ji e, Ka khosung mipite ho, kachapa galngam hi nahetsa bang un, kei hetna khel lam geiya doithem ahin, athi ding jong phate akidal jou ahi. Athi tahtah ahipoi, tin hilchetna ana nei jinge. Hinlah, mitna mu chu tahsan ahi akiti banga chun, khomite in athina mun jong aheuvin, athilong jong amu uvin, athodoh kit jong amit tah uva ana mu ahi jeh uva, thilha ahilouleh lhadama ana gel u ahitai. Galngam jong khomite lah a chamlhat tah a alhat jou nungin, ajinu Doikungpu chanu chu phatmona tah le phulah dinga kigo ana hi vangin, galngam in lungset dihtah le ngailutna ana nei numei khat ahi jeh chun, alungin amang thei pon, apa Selle le khomite chun galngam jinu thina chunga alung alhai vangun, ama dinga asen ji tobang ahitah jeh chun, alung athom hauvin, ajinu angaiyin angui jeng tai. Lou natoh jong angan, doithu jong chomkhat thamloh louvin akoijin, sakap gamlen kiti ho jong angah in ahi. Aman jong inmaiyin kemsang tah adoh in, agosem chu alan, ajinu ngaina lacheng chu gosemin gin ngeitah in doithu toh akop in, sun nilhum in lunggel nei pumin gosem amut in abuiyin, jan lhavah noijin jong gin ngeitah in amut ji e. Athu jing lai hin no in, goldam dei jan lhang lheng meiyin hung vil no, nasen angkoi mongmon kangai, tin jan lhavah noiya chun amut in ahi. Galngam jong amitlhi in achup in, avel a chun ajinu lhagao chu lhum lhengin ahung lengin, chomkhat setset galngam masangin alam dildil jin, atomei aphe depdep ji e. Galngam jong hiche pet le chun alunggimna amang jin, huiyin amitlhi chu athih hulpeh ji tai. Phat le nikho ahung chal in, ama jong kicholdo louvin alung agim lheh jeng tan ahi. Achaina in apa komin alunggel sanna, guhthima asel thu-im thuguh asel jing chu apoh jou lou phat in asei tai. Apa jong chomkhat akigel in asei e, Chapa, nang kigel thuthu ahitai. Hinlah, leiset chunga namin hi thi talou ding ahi. Napu le napa keima jeng jong neitet lha mongmong tai. Ken jong kapahcha lheh jenge, ati. Galngam in jong apa komin asei e, He pa, ipi hile kapu le nang chungchang thu hi phaten neiseipeh kit in, kahetchen set nome, abana kamalam hinkhoa keima kakigel lhah theina dingin, ati. Hichun sun nilhum lhum in achapa Galngam koma chun apu le apa thusim chu apa in aseipeh jin, hitachun Galngam jong ahinkho sunga anu le apa toh kipah tah a insunga lhatkhomna aneina le in muna aumna chu asaopen hidingin ginchat ahitai. Nikho danga chun changlhatna ahin, ina jong touman umman lou pasal khat ahi. Ahinkho man u chu nom asa lheh jengin ahi. Aman jong apa komin aseitai. He pa, lungphat louna in lada inlang, tua pat chamtah a kahin theina dingin, kadoi thulen jouse ahin, kapho le nam ahin, gamlen lou bol hi kalha ding, gosem thahatna a hinkho pha manna dinga kamanchah pan ding ahitai, ati. Gosem aman vanga chu doithu jao thotho ahin, ahivanga in doithu anop jep pa aman ding tina ahi. Chomkhat jouvin ama jong ajinei kisuh lou ahi toh kilhonin, aman jong nungah hel ding alungin ahung umtan ahi. Phat jouse a athilbol le anatoh ho hi akikhelkhel bou atoh jing jeh in, mo numei hel ding jong chu anom poi. Aman numei kidang tah le fel tah adei jeh in, phat le nikhote ho chu angah in, numei avelhi jing tan ahi. Nikhat hi khola konin thuthang khat ahung lhungin, numei melhoi tah le kidang tah khat chu athu chungchang ahitah jeh chun, mi kikhopkhomna a kihoulimna a chun agajaovin thu akhol tan ahi. Ahipoi, tua naseinu mi minthang hi atah hinam, tin adong tai. Pasal gollhang hon jong asei uve. Adih ahi, ama hi doithem melhoi tah le atahsa chunga thil kidang tibah nei ahi, atiuve. Ajun thahna chu avaiyin akeh in, china chungchona chu aha nei ahi kit nalaiye. Pasal mit alah lheh vangin, koiman ahel ngam pon, hou jong ahou ngam pouve, ati tauve. Hichun Galngam in jong athu jah chu numei nungah lamdang ti thucheng aput phat chun, aman jong hel ding alungin athah beh in thanopna ahin nei tai. Ama toh kitona dingin gosem chu avel vet kit in, hoitah in kithepchuhna apan kit tai. Hilchetna ilut masangun, thusim ngai jousen ihet dingu chu, Galngam thusim episode ingainauva kona, episode achaina hi lahkhomna hung kinei ding, thusim khumkhana episode hung kisem ding ahi jeh in, intro hung kipatna pat achaina hilchetna chan hi abonin ana ngailhing jing ute. Thusima kon hilchetna themkhat ana velha ute. Akhatna in, thusim hung kisut le hung kiseidoh, ngailut changpan le thina kelkot, The Hunt for Love and Death kiti hi hilchetna pileu hen. Galngam jinu Doikungpu chanu hi apa phula dinga ahung vangin, Galngam chu alungset in amonpi jotai. Phula ding agel chu haimil leuva, Galngam toh hinkho lhungkeiya chen ding chu hatah in aboipi vangin, ada a-oiyin ajipa thina ding aboldoh joh in ahi. Alangkhat a Galngam in jong athi ding akihet vangin, ajinu ngailutna joh asangin, ama lungholna dingin akisabuiyin, hinlah toset ato thotho in ahi. Ani lhonin kilungset to lhon ahin, lungset dihtah chu suhdet ding ati lhon vangin, thina avaidoh lhon joh e. Anina in, hiche thusim hung kipatna hin, lhang lamkai ho kikhopna anei u chutoh, Galngam athi a kona ahung hindoh phat chu akibang ahi. Van ahung thima kolphe phe le keh nonchela ahung khih chu, Galngam thi a kona hung thoudoh jeh a thilsoh hilouvin, noimi gam thilha ho, Galngam chungchanga kiboi jeh le alengpauvin atenggol a, dokhang ahin jep jeh a chu thil lamdang ana soh in, Galngam thina a kona ahung thopet toh kitoh joh ahi. Athumna in, Galngam in tose, thise a athi ding akihet jeh chun, leiset a alengvai ding le thikhol muna alhagao lut lou ding chu akihet in, hijeh chun, aman jong hiche ho toh louna dingin, gaothu in ama le ama doithu a akitinsah in ahi. Alina in, noimi gam thilhate in, Jaohang a pat Galngam chungchang chan chu alekhabu a kon akhol uvin, Galngam in jong apupa le apa sel le thusim avelkhol chu ajeh um ahi. Hiche thusim hi achaina lang episode na hetchen hung hiding ahi. Angana in, Galngam ni sagi sunga athi petna, alhagao chu thijon lamto a thikhol mun miloupi ho toh akihoulimnau thuguh chu apa sel le komin ana seipeh e. Hiche thuguh jong hi episode achaina le hilchenna um ding ahi. Agupna in, Galngam jinu Doikungpu chanu in, Galngam hi adei lheh jengin, alungset jong alungset lheh jenge. Hinlah alungsetna hi ana det jou poi. Ajeh chu apa Doikungpu koma phulah dinga ana kitepna kamcheng chu ana sang joh in, thi geiya pang dinga ana kitep jong chu jui lou ding ati vangin, amatah in adasa san ana guilhunsah thotho ve. Asagina in, Galngam in ajinu angai jeh chun, gosem gin ngaitah amut in, ajinu lhagao chu akou jin ahi. Ajinu jong thise ahi jeh chun, alhagao chu thikhol mun jon theilouva, leiset chunga vaitham ahi ahet jeh a, alha chu amon thei jongle tia kilhamonna dinga ana kou ji ahi. Agetna in, Galngam toh ngalchang akibot pet laiya, a uichate panpina angaichat vangin ana jaosah poi. Ajeh chu Galngam jinu in uicha ho an apeh petna chun, doithu anehsah un, apupa Galngam akithopi popo leu, thipai dinga doi le aithu chu an anehnauva alhahpeh chu Galngam in hetna ana nei jeh ahi. Akona in, Galngam in ngalchang butou song chu ajeh umlouva ahinga mat dinga akigotna chu gamneite alung alhai pouve. Mona neilou gancha chunga kichepna lunggel chu anom pouvin, sunlai chenga chun van ahung thimin kolphe ahung phe ahi. Ngalchang butou songin Galngam lhagao koma jana neitah a abohkhup chu ajeh um ahi. Galngam chu loupina a dim ahin, athi nung geiya jong kineosah tah a ngaidam athum jeh le Galngam thepmona le amona ima ana umlou jeh ahi. Asomna in, Galngam lhagaovin ajinu umchan le auithem kimanchahna ho chu avet le akitim jou pon, apohnatna asang lheh jenge. Ajeh chu athi lhagaovin lunglet kipeh theina dinga, lungnat hehsona jouse suhjangkhaina dinga, alungdoh ding mitlhi aneilou jeh in apolele. Thusim kisutna ahin, ajinu chu insunga akikulkhup in, mi mitmu a ajipa Galngam athi a, aphulah alah jou jeh a kipah dan a aum vangin, ajinu in Galngam alungset val jeh a ana poh jou lou le alungnatna chu Galngam lhagaovin ahe in apona lheh jenge. Hijeh a chu thil neocha hihen alen hijongle, mihem khat adihna hihen adihlouna hijongle, kihahsel kiti hi bol lou ding ahi. Ithusei doh in eijui jinge akiti. Thusima konin Galngam jinu chun alunggot neitah a phulah chu atohlhah ahidem, ipi ngaito nanei uvem? Nalunggel u comment box in hinsei uvin. Abana Galngam episode hung kiso ding hi, Galngam toh doithem nungah minthang Suvaikenu episode hung hiding ahin, hiche joule Galngam thusima kon thusim kiselguh ho, Thilha Lengte lekhabu a kon le Sel le in Galngam koma akhang thusim aseipeh a kon hung kiphongdoh ding hi khumkhana a hung pang ding ahitai. Lung kihong pumin toh le tham suboi leu geiyin thusim ngah gunset louvin toh le thama kisungse lut pumin thusim thah ana ngah jing mai ute. Hichan a hin thusim akichai tai.